Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza nentetho ethethwe phaa ke ngukhazi umqeqeshi ke beqeqesha phaa izolo eKaizer Chiefs ke cacisa ke malunga nongabikho komnye umqeqeshi wesibini weqela leKaizer Chiefs uBen Yusuf. Ecacisa ke sithi ke isizathu sokubana angabekho ugxa wakhe onguBen Yusuf phaa izolo into yokubana ke eye wathatha wacela wabheka phaa kwilizwe lakhe lapha eMorocco, uqutyulwe ke zinto ezithize ke ezo ebezifuna yena ke mandithi ke mhlawumbi ke zizinto ke engakakwazi ukuzixela ke ebantwini, kodwa uthi ke eyona nto ibalulekileyo uBen Yusuf ubeseMorocco, uzawufika namhlanje kutsho ke ngolwesine uzabuya ke abuyele back phaa kwiqela leKaizer Chiefs bezilungise into yokubana ke bezawudlala kwi-second leg we-CAF Confederation Cup phaa neqela ke lase-DRC elibizwa ukubana ke yi-AS Simba. Abanintsi ke bathi ke le nto ke yenzeka kwiqela leKaizer Chiefs ayiqali ke ngoba noNaphi kwacela leave xa uqala lesizini wabheka kokwabo eTunisia, kanti ziziqalela zokubana ke kukho ungaboni ngasonye phakathi kwakhe neKaizer Chiefs, ngoba kuthiwa ke ingxaki kaNaphi zange iqale xa kuqala lesizini, ibike yakhona nako xa kubhekwa phaa kulaa pre-season ke kulatho bebenayo phaa eNetherlands. Kuthiwa ke biseyivele ikhona le ngxaki yongaboni ngasonye, kulapho kuthe uNaphi wacela khona ukuthi ke ufuna ke akahoya unkosikazi wakhe, ngoba unkosikazi wakhe ke wayethe wehlelwa ingozi. Kuthiwa ke le nto ayiqali ke, kanti kunento equmekileyo yongaboni ngasonye. Bathi ke ngoba nexhala lokubana ingathi kanti nalona umqeqeshi unengxaki phaa nemanagement eqela ke leKaizer Chiefs baphulaphuli, akho mntu waziyo. Kodwa kubaluleke into yokubana xa kanti uBen Yusuf ungenzeka kuthi kanti nyani ngenene unengxaki neqela leKaizer Chiefs nemanagement eKaizer Chiefs, imanagement eKaizer Chiefs xa ishiya lona ke ngoku umqeqeshi ongikhazi ingabe ithi yenzani, ngoba ngathi nguyena uWes unabanye abaqeqeshi. Xa kanti uba kungenzeka kuthi kanti andithi kunengxaki, uba kungenzeka kuthi kanti kuneproblem phakathi kukaBen Yusuf nemanagement eKaizer Chiefs, kunganyanzela into yokubana ke eKaizer Chiefs mayibakhulule bobabini, ingabi samshiya lo ukhoyo, ngoba bayafana ngendlela abaqeqesha ngayo baphulaphuli. Okokuqala nje kaloku yonke la mazwe bebewajikeleza bewaqeqesha bebephila phantsi kwephiko likaNazarethin Napi, nguye umntu webaquma nge-experience oba yena ngumqeqeshi wekwenene. Emveni kwakuthe asophuma kwiKaizer Chiefs wathi ushiya bona, uyaphuma yena ke ngokuyemka uyoziphilela yakhe impilo. Kwenzeke emveni koko kuye kwacaca into yokubana umqeqeshi wekenene akekho. Singafane nje siphike singene sitshona sithini sithi hayi, ngoba abaninzi babesithi hayi uNaphi mangaboyi abafana bayibambile umsebenzi, uNaphi mangaboyi abafana bawubambile umsebenzi. Kodwa into eyona nto ibalulekile into yokubana bebephila phantsi kwephiko likaNaphi. Uthe uNaphi asozibeka phantsi intambo kuthiwe thathani nina, bavele into abayinto yokubana i-experience yokuqeqesha abanayo konke. Nazi ii-players ziphilile zonke zinintsi, zibuyile kwi-injuries, abakwazi ukuzihlanganisa, benza ufinyafutha, abazi noba baqale ngeyiphi baphulaphuli. Futhi ke nakusixolela ngoba siyayibona thina ingxaki into yokubana ilele kwaphaa kubo aba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs. Uba bayigqibile le season ndawubathulela umnqwazi. Ndifuna ke baphulaphuli ke nani ke ningene nitsho nento yokubana nibona njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.